Республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозы хакас тілін хайраллап тилідер пӧгінең кӧп тоғыс апарча. Пылтыр кӱскӱде пастағы класстағы олғаннар аразында ӱзінҷі хакас тілігҷе пасха нациялығ кізілернең пастағы марин иртірібіскен. Аның алнында часхыда пастағызын пизінҷі класстағыларның тіл пілізін паалаан. Пу наада ікінҷі марығ чарлабысты. Че аның оңдайлары алыс пардылар. Чиңісчілерні сыйыхтирға пылтырғызынаң илееде кӧп ахча, 1 240 000 салковай кӧрілче. Ол мының алнындағы чіли прайзына пірдең ӱлестірілбес. Пос тілін матлама пілчеткеннері хай-хай артых аларлар. Ағаа хоза иң чахсы чоохтасхан олғанға хоза 10 000 салковай сыйлалар. Андағ наа номинация киріл парған, ол пӱӱлгі пастағы алызығ. Ікінҷізі ниме алыс парған. Пу чылдаң сығара полар ниме, пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі орын алғаннар ниме, пизінҷі алғаннарға ниме ахча пирілер. Пастағы орын алған палаларға ахча пирілер 20 000 салковай. Анда подоходный налог полар ахча даа. Ікінҷі орын алғанға 18 000 салковай. Ӱзінҷі орын алған палаларға пирілер 16 000 салковай. Так, ікінҷізі, ӱзінҷізі, пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі орын алғаннар саны, олар пір ле нимес. Нинҷе дее. Ну, пір тиң балл алып алза че. Ол палалар иң кӧп балл алып алған че тиң. Ол палалар пастағы орын алып алған палалар полар. Аннаңар пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі орын алған палалар саны, ну, пір ле полбас. Нинҷе дее полар. Пизінҷі класстағылар чарғыҷыларнаң чоох алызар алнында хайди даа диктант пазарлар. Искен нимені чаҷынға пірдее алҷаас итпин, прай орта таныхтап пас салған оолахха алай хызыҷахха ідӧк 10 000 хоза тӧлег иділер. Мында даа тоғыстарны паалир оңдайлар алыс парғаннар. Кӧп алҷаас ит салған олған пірдее балл ал полбас. Иң артых диктант ӱчӱн 10 балл пӧл пирілер. Ирткен чылда анаң ікі хатап асхынах полған. Диктанттың паалирын піс баллдаң кӧдірібіскебіс. Ноға даңар. Ну, тігі чыл иткі ниме, сыныхтаанда ниме, диктанттарда ниме, ана, диалог оңдайнаң чоохтасханда, эксперттер тіпчелер ниме. Ноға даа диктантты чахсы пасчатхан палалар чоохтап килбинче. Я, пар андағ ниме. Аннаңар ниме, диктантты чахсы пасчалар че, ниме, грамота сархына чахсы, че чоохтап килбинчелер. Аннаңар ниме, піс иди ит салғабыс ниме, диктант ӱчӱн баллар кӧп пирерге. Марығға кӧрілген ахча пастап сыйыхтығ орыннар алған, анаң алынҷа номинацияларда таныхталған олғаннар аразында ӱлестіріл парар. Пос тілін матлама пілчеткен олғаннарның илееде ахча холға киріп алар оңдай полар. Халған ахча тӧртінҷі орыннаң 70-ға читіре баллар сині хоостыра хызырылып одырар. Марығ 1-8 апрельде иртер. Анда аралазарға кирек пічіктер часхының пастағы кӱнінең 25 мартха читіре алылар. Наталья Табакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.